Lai, Mak. Sabalun kato bajawab, kayuang basambuik di ambo duduak ka nan tuo, basaba Mak sakutiko. Yo, Mak. Bajalan bauleh tapak, bakato bauleh lidah, Mak Idi nan ka manjawab, Mak. Mak Ustaz Sidi nan ka manjawab, Mak. Baik. Sabalun kato jawab, kito jarang batamu, jarang basuo, sakali tarang dari ka bulan. Ah, Sutan Mangkudun. Ah, sabalun kato bajawab, sambuik ambo duduak mananti, mintak sipaik mananti Sutan Mangkudun. Barunyo. Iyo, palimo, ko yo, anak induk. Nak mamarago mamak. Iyo. Iyo, Pak, yo. Baa Sutan Mangkudun. Ah, lalulah kato uleh Sutan Mangkudun. Lain. Iyolah. Sabuik mah. Iyolah. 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 Nan partamo di jalan sarak, nan kaduo di jalan adaik. Iko nan di sapanjang jalan sarak, dari Ancau ka Surau, bakunjuang satu nan di jauah. Ujang di kabuah di adapan, nan tasi nan barampek. Dari Pati lah di luar, dari Ikek di Kumayan. Iyolah. Batunyo sapanjang adaik di tangah rumah, di dulang nan bacatiang, di kain nan balipek, di pipi nan jameh nan bapulo, talatak di tangah rumah, di adapan si barapulai. Untuak pangunjuangan ibu jo bapo nan gadang, nan bakabasaran, nan tinggi, nan bakatinggian, iyo di malam salam malam. Artinyo bana nak mintak ditarimo, amak tarimo suko. Kandak babari, pinto balabuah, badan nan buah tasampai ka bakeh amak. Sampai Kudun. Banyak Kudun. Baik, Mak. Sambah manyambah kito pulangkan kapado Allah, sabuah buah pun Kudun dan tinggi dia bagadang. Iyolah. Sungguahpun ka Kudun surang tampek ambo manimbokan salamnyo pun nan sambah saujuik ka niniak mamak sakarek bungka jo piawai. Naraco luruih indak mandalui, indak basibak jo basisik, indak bainggo jo babateh. Dari pangka lapeh ka ujuang tampek ambo mambarikan sambah. Kok indak sarangkek kato sinjak, indak tasabuik taimbo tuah, taratuik pambilang gala, sabagai taratuik pambilang gala, gantang panuah cupak balanjo sukatan anak nagari. Jo maaf sambah dan jo buah pun ambo kumbali kabake Kudun. Apolah manjadi buah pun Kudun bakeh ambo magak nan di hari sahari nangko, hari baiak ko tu ka elok. Niaik sampai ka aua salamaik, ndak ado moro malintang, puji tanjuak ka satu. Baa dari rumah numpak dari nan dahulu, manuruik alua patah, sabab basiang di nan tumbuah, manimbang di nan ado. Tumbuah sarupo kini, diajak-ajak malangkah, dicubo-cubo mamandang, talayok pandang ka sinan, nyato ka ruang tangah. Tagak di adaik nan bainggiran, limbago nan balukih, sadamai patah kato bidah. Tasawuah putiang ka hulu, di bawah gumpalan tali, samaso zaman dahulu, tigo limbago nan tajadi. Partamo garak nan jo garik, pamainan mato nan rami, pancaliak arak ereng, pamandang tanggo taruhan. Kaduo sambah manyambah dalam adat, tali batali dalam undang. Katigo baso jo basi, tali sirih jo pinang. Sapihak niniak dangan mamak sarato dunsanak basoko siriah, indak balayukan imbau lah baso ikara nyato alah. Pun batul lai ka disuri, tagantuang nak maudeh lagi, takama nak maniru. Adaik badiri nak mamakai di jalan duo nan tarantang. Partamo di jalan sarak, nan kaduo jalan adaik. Kok satantang di jalan sarak, alah dianta ka surau bagonyo satu, sarato saksi nan barampek. Ijab jatuah kabul bajawab, lah diikek jo doa, lah dipatigo, lah salamaik samparono. Kok di jalan nan di ka tangah, di kain nan malipek, di ameh nan bapuro. Talatak di ateh dulang batang, di rapeh siborai, nak batarimo syukur ka banti tu lah, Mangkudun. Banyak Mangkudun. Rasonyo sapanjang bulan Mangkudun ka tangah, kito batukaran bana sasuai paham saukua. Tapi sungguah nan rajo kato pakai, nan bana kato baiyo, ambo ambiak kato pakai ka hak nan bauntuak mananti Kudun sakutiko, bagus nan tu Kudun. Sampai tu. Tapi sungguah samantang pun nan baitu, lah rajo kato ambo, pakai nan bana kato baiyo. Ambo, baolah kato ambo nyo pakai, ambo pakai pulo sabananyo, Mak. Ambo kato iyo, kudo mananti. Kiro-kiro, Mak. Banyak bindo, kau tarimo suko bana. Kau tarimo bana. Tarimo. Kalau tarimo, kito baliakan, tapi indak tarimo. Tarimo, ya. Ya. Baik, Kudun. Dari cako, Kudun ambo sabakan mananti, manurek manawar undang. Ambo pulang kato, baikan bana kapado hak ambo untuak manyapuik nan ka buah barinyo. Kini lah dapek buah bari di baliau, tawalah ka dapan ambo, ambo mantap ka rancak ka dianta. Nan kain satahan kain balipek amanah puro. Lah tarimo suku, iko lo ka barinyo, Kudun. Lah sampai, Kudun. Lai, Kudun. Sabananyo, Kudun. Apo lagi tu, Kudun? Lain, Kudun. Ah, sabuik, Kudun. Sampai, Kudun. Kalau dia keundangan Kudun gini, mana lagi? Ha? Kok baru nak salasai bakato nak salasai sudah. Abah nan kini ko, yo dak mintak doa ka Tuanku, semoga pangantin baru ko mandapek ibo kebahagiaan, sehat kan, murah rasaki, jadi rumah tangga sakinah dan mawaddah dan warahmah, kan baitu nah, Kudun. Ambo ambiak je kato pakai nanti, Kudun, sakatiko. Ha? Ya. Ba Malin. Kalau tu silang bapakai karajo pokok, rasonyo kopi satu pun ka mano ka buah. Ah, nak minta doa ka nak. Ah, tabiknyo di mana sendiri, iko lah bana sampai ka Malin lah. Sampai, Pak. Sampai. Nak dapek lo gayuang ka sabuk, ka gayuang ka jawab, mana kuari nanti lah, Pak, ni. Oke tu. Mari, Pak. Ya, baliak nan kami ka dengan minyak, Pak Malin, ya. Ya, Pak Malin. Ya, tu, Pak, kembali mana, Pak? Ya, kembali ni tidak boleh laku, Pak. Ah, ya. Dia baliak ka tuasan, Malin. Iya. Wah, Kudun. Jadi, cako Kudun mananti ambo baiyo. Kini lah dapek buah bari baliau tawalah ka dapan ambo, ambo mandakan Kudun rancak ka dianta. Ah, nan katokan ndak buliah pintak balaku samo-samo kito mangamin, iko lah bana sampai ka Kudun. Sampai, Kudun. Kandak lai babari, pinto lai babari. Nanti babana mandua, di ateh mangamin kami. Di bawah sarung kami tu bana mah. Sabananyo, Malin. Eh, Kudun. Babari pinto lah balaku. Manyanang tu lah jadi mah. Ah, bagi tu, Kudun, Malin. Ah, Kudun.